Estamos jugando con la Shelly peruana. Shelly peruana. Bro, yo y mi... Ay, ya arruiné todo el video. No vas por adelante ya. Ya y mi dislexia. Vamos a verles Oli. Mira, Oli Woli. Pero les pongo nada más Oli. Ella me dio pena mirarlo en chat. Ay, no. A ver, vamos a ponernos a... tal vez... ¿Por qué se llama huevo? ¿En qué le ven forma de huevo, güey? Vamos a darle así. Bueno, depende de quién sea el distractor. ¿Es Luis? No, Luis se llama Cherry. Ah, es esta. O ese. Lo que sea. Chili peruana. La fuck. A la madre. A la madre, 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 a la madre. Oye, yo tipo. ¡Ay, güey! No me jodas. No me jodas, maldito, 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 maldito. Güey, pues sí pensaba que era un medikit. O sea, ya estaba por gritar, güey. Eliminen este mapa de mierda. De hecho, qué bien feo. ¿Por qué Peble? Ah, no, Peble sí tiene. ¿Por qué no está el cartel de Dandy ni de Peble? O sea, por lo menos el de Peble, pero ¿dónde está? Hola, brothercito. Tiene que quedarme quieta para que lograr hacerle mi emote sin nada va. No, güey. No, güey, no jodas. ¿De cuándo se metió? ¿Cuándo se metió? ¿Cuándo se metió un go? Me voy a problemas la partida. Tengo miedo. Y sí, creo que iba a ser un gripper, güey. Presiento que es un gripper. Ah. Ah, pues. Oye, Yata, ¿qué pedo? Se murió ya. Se murió su instructora y el Luis. Y se arruinaron la partida nada más. ¡Aléjese! Ay, no, amigos. El thank you. No sé cómo ponerle. O sea, sé cómo escribir thank you, pero no quiero escribirlo. Es que no sé si hablo inglés, español, y si le digo thank you. ¡Ay, qué pena! Aunque más pena me... Aunque, bueno, por lo menos no me da tanta pena. O sea, me da más pena eso que rogarle a mi ex que regresemos, güey. O sea, la mera neta, güey. Aunque de todos modos no quiero eso, güey. De todos modos, güey, no quiero, muchas gracias. Muchas gracias, pero me niego a regresar con él también. O sea, no por nada, lo terminé. Quítate, güey. Hijo de tu maldita madre. Mira nomás, maldito de... pinche. Nah, pinche gato. Ya estoy muriendo, güey. No jodas. Ahí viene, ahí viene, ahí viene, ahí viene. ¿Por qué es el que viene? Oh. Ah, ya le pegó. O sea, me niego a regresar con mi ex. Ni por 1000 pesos, güey. Me cae gordo. Me cae gordo, me cae gordo, me cae gordo, me cae gordo. Se supone que su mejor amigo ya le dijo que yo quería terminar con él. Se supone, porque es un mentiroso de mierda. Así que espero sí haber terminado con él. Y no me puedo preguntar porque me abandonó.
Ya entendí por qué le decían el abandono a familias. Hola, Cosmo. Pero se ponía a correr a Shelly cuando ya no estaba por este, ¿sí? Como, no sé cómo se llama el botón para correr, vamos a decirle. Nada, le pegaron por... Me huele a Griffer. I hate you. Never mind. A la fregada. Me voy a morir, güey. Me va a dar gripe, me va a dar gripe, me va a dar calentura y tengo cólicos. Excelente. 3 cosas que hacen que me muera. Que va a hacer próximamente que me muera. ¡No joda! ¡Shirimpo! ¡Deja de joder! No, pues ya le pego. Ay, no joda. A mí no, güey. ¡No joda! ¡A la rueda! ¡La madre! Ya lo van a matar. Mira, lo maté. Quítate. Me voy a que me va a intentar grifear, güey. Tengo miedo de Gob. Tengo mucho miedo de Gob. A ver. Ya, alta sonrisa tiene la Shelly. Y que me pregunto cómo llegué hasta acá. Pausé el video. Shelly, pon la cara. Pon la cara, caramba. Ahí está, era. Síguete. Me parece un personaje de cartoon, güey. Me encantan sus ojitos. Se me hacen muy parecidos a algún personaje de cartoon. Eres basura. Oye, ya no tiene la cola de Terian. Se puso a juzgarme y me dijo, amigo. Se puso a juzgarme, maldito. Un maldito gay. Oh my god. Nah, por negro. Hola, amiguito. Luis. El Luisardo que más tocó. Si me dicen que... ¡Oh! ¿Cómo jodes? No joda. ¿Cómo jode, Gob? Pero... ¡Ay, cómo sigue! Hola, Sprout. ¿Cómo va tu día? Espero que muy mal. Hola, adiós. Se pausé en el momento justo que Cosmos fue perseguido épicamente por las fichas. Fíjate, fishing. ¿O cómo era? Se supone que la fiesta de mi amiga iba a ser a las 12. Son las 11:38. Pero voy a llegar un poquito más tarde. Se supone que es albercada, o sea que ya llevar tu traje de baño, tus goles, lo que sea. Y yo amo el agua. Pero no me puedo meter por los malditos cólicos y por lo maldito ¿qué? ¿Cómo se llama lo del periodo? ¡No jodas! Ya se me... O sea, yo me trabé. Yo sí me quería meter, güey, te lo prometo. O sea, estaba tipo... Que no me enteré, que no podía. Me voy a matar. Y me enojé. O sea, ya estaba tipo... Me voy a matar. Me tocó una maldita barrita. Fíjense que quiero tomar agüita. Sigo oliendo al
perfume de mi papá. Qué asco. A la vez que no pude. ¿Qué pedo? Me vio. ¡Ay, ya lo vi! ¡Ah! ¡Maldito demonio! Ah. Aléjate, Satanás. Se le voy a gritar a mi amiga. Según yo cumple 10 o 11, güey. Pero parece que tiene enanismo. Pero de forma literal, güey. Parece que tiene enanismo. Me encanta porque está chiquita. Creo que ya tenemos la misma edad. ¡Hijo de tu maldita madre! ¡Gob! ¡Te odio! ¡Ponte fecha, maldito gay! Me encanta cómo le pongo a tirar hate a cualquier estúpido que se cruce. No jodas. Güey, no veo nada. No veo ni mierda. Alabio, alabao y a la verga. ¡Ya, ya, ya! Miren, el morado por alguna razón queda muy bien con el blanco y el negro. Apenas dije negro me recordó a mí, pero me acordé que yo no soy negra. O sea, yo soy morena con un poquito de blanquito. O sea, color chocolate, básicamente color cartón. El que se le ocurra decirme color cartón mojado, lo mato. Lo mato. ¡Ah! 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 ¡Qué pedo! ¡Qué pedo! ¿Cómo hice eso? Gracias, ¿cómo? ¿Cómo hice eso? ¿Lo vieron? ¿Lo vieron? ¿Cómo hice eso? A quien se le ocurra comprarles gay. Tengo mi mirada en Sprout. Sprout, ok. Sprout. Vamos. ¿Podrías repetir? No. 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 Tocó el hijo de la fregada de Astro. ¿Dónde está mi amor? Mi amor. Hola, mi amor. ¡Ah! ¡Espérate! Ay, no, carajo. No más. Mi amor. Mi amor. ¡Ay, mentira! ¿Podré poderme distraer a este vato? ¡Corre! Aquí había Luis. No joda, ya le pegó. Dale, Gob, haz lo tuyo. Gob. Mira, mi novio. Es cierto. Oh, sí. Nah. No, nada sobre Munchel. No sé qué me está pasando porque yo amo también amo dos ships bueno, tres en realidad, de Dandy's World. Esos son mis preferiditos. El de Basket Fruit, creo que así era. Fruit Basket, algo así. De la básica, el vasito. De el vasito y... y la frutilla gay. Y si así le digo, ¿ok? O sea, le digo que si el asmático, que si la frutilla gay, que si el... ¿qué? ¿Cómo se llama el otro? Se me olvidó el propio apodo que le puse. Ah, la frutilla y... ya, el brotecito. Ok, ya vamos al... ¡Oh! Como que necesito impulso porque como que... Mi amor. ¡Ay, espérate! ¡Ay, me choqué! Como que me paras de perseguir ya, ¿no?
Tengo idea. No me jodas. No me jodas, no me jodas. ¡Ah! ¡Oh! Oh my god, güey. Sprout. Ahí está. ¿Qué hice? Ah. Y con un tipo. ¡No! Dios mío. Apesta el perfume de mi papá eso. No, me lo robé. Amiguita. Bella. ¿Cómo hice eso? No tengo idea. Gob, Gob, Gob. ¡Gob! ¿Qué te dije, maldito gay? Y si perdonen el sonido, es que soy yo pegándole a mi pantalla con los dedos. Para la máquina de correr. Es que vean cómo le hago. Me encanta, güey. Vámonos. ¡Ay, la madre! ¡Ay, la madre! Corre, Pocoyo. Corre, corre, Pocoyo. Y Shelly, tipo, ¿me ves cara de Pocoyo? No, ¿verdad? Ay, qué pedo. El trabajo en equipo hace quién sabe qué cosa es. No sé qué dice. O sea, llevo toda la vida jugando. Bueno, no toda, ya me trabé. ¡No! ¿Por qué hice eso? No tengo idea. Sprout. Sprout. La agarré de distractor. Ya en el elevador. Me encanta como le dice, güey, en el elevador. Ay, güey, me encanta. Por ahí, me estoy extinto. Ay, me encanta. ¡Qué bonita! No. El que le compra es gay. Tengo mi mirada en Gob. El que le compre es gay. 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 Y se rasca los piojos, mira, güey. Esas cintas nunca fueron tuyas. Y jamás fueron tuyas tampoco, güey. O sea, como que también a ti te falla, ¿no? O sea, tampoco te hagas el hijo de la fregada, güey. O sea, sí eres, pero... O sea... ¡Ya me trabé! O sea, las cintas tampoco fueron tuyas, es el punto. Y aparte, ¿qué cintas? Yo agarré cintas en la partida. O porque tengo tantas. Yo les pregunto a ustedes. Les voy a preguntar algo muy insano. Que para nada tampoco es insano, pero shh. ¿Con qué díganme 3 personajes. No, sí, 3 personajes con los que se identifiquen en cualquier de su juego favorito. El mío, como es Andy's World, yo me identifico con Shelly, Bassy y creo que también un poquito con... ¿Con qué? Con el Cocoa. O sea, no tanto porque Cocoa, digamos que soy una combinación entre Bassy, Shelly, Cocoa y el gay y Astro, pero quitando a Astro porque casi no me gusta dormir. O sea, sí me gusta dormir mientras estoy abrazada de algo. O algo me esté abrazando, lo que sea. Pues sí, vamos a decir que soy Astro. Pues, con Astro, Shelly y la básica. ¡Ay, vasito! ¡No jodas! Maldita niña con... ¡Ah! Con down. Maldita niña con down. ¡Ah!
Le rabiosa a la peruana. No, no jodas. Sprout. Espérate. Ay, no jodas, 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 ay, no jodas. Ay, no jodas. No jodas. ¡Ay, gracias! Gracias. Creo que lo vamos a necesitar mucho, mucho. Para nuestros dos ratitas. ¿Podrías pedir consejo? ¿Consejo a qué? A Andy, creo. Ay, me estoy muriendo de frío. Tengo 2 sábanas. Y me estoy muriendo de frío. O sea, no tengo nada prendido. Tengo sábanas. Bueno, o sea sí tengo algo prendido, pero el clima, pero está como 21 grados a la fregada. ¿Cómo cagas el palo? Ya quítate. Ay, tengo frío. Aunque no parezca, eso no lo hice por miedo, eso lo hice por frío. Se me mete debajo de la cobija. A ver, espérame. Porque si no todo hasta el aire. Ahí está. Sí le di. A la fregada. Me pegué con la almohada que... ¡Mire, me acaban de curar el corazón, maldito gay! Pedazo de gay. Me metí debajo de la cobija y ahora soy el doble de frío, güey. ¿Por qué? Porque aquí tengo una almohada con la que me duermo y la abrazo y... No pregunten, pero luego esta vez la almohada. Bueno, el punto es que... Está fría. ¡Ah, la fregada! ¡Ponte fecha! Oh my god, perdón, Sprout. Ay, perdóname. A ver, espera. Si me acerco... Ahí está. Le acaban de pegar a nuestro curador épicamente. Ayúdame, ¿cómo te ayudo, güey? Si yo estoy a nada de morirme. Soy una Shelly que está extrayendo. Ya se quiere ir a por leche. Ah. Enfermedad lento. Güey, me duró medio segundo. Me duró medio segundo, güey. No joda. Aunque no me parezca que me sigo muriendo de frío. Acá tengo mi almohada, mi peluche de Triceratops. Y si, es que si me compraron uno. De hecho, es esto que se van a ver. A ver, ¿ven? Es que no pregunte, pero me encantan las cosas de bebé. O sea, depende de que sea. Claramente, si son, no sé, no sé a quién hacer pedacitos, pero aquí. Es como un sonajero. Es que si me relajan estos sonidos. Es como un sonajero. Me gustan mucho esos sonidos. Aparte está suavecito. Y si lo que... A ver, ¿se escucha? Como le estoy rascando la cabeza a mi peluche. Y si de hace rato lo tengo aquí abrazado. Es uno de mis favoritos. Es nuevecito de paquete, güey. ¡Ah, la fuck! Ok. Se murió Gob. ¿Por qué me estoy riendo? Ya casi son las 12. Quiero llegar medio temprano, como para sorprenderla. Ya llevamos como 2 años juntas. Es bien bonita. El primer día que nos conocimos, me salió un alacrán en la tierra. Estaba jugando con una pala que me encontré por ahí. Y de nada, ¡pam! ¡Que siento algo! Mientras descargaba. Y que le descargo más. Era el nido de un escorpión.
¿Sabes qué es lo peor? Que se dirijo directo hacia mí. O sea, corrió directo a mí. Y como por lógica, lo maté. Bueno, no sé si era el mismo, pero creo que pisé algo. Y luego me dio asco, me fui a lavar el tenis y ya. Zapato, tenis, lo que sea, güey. No tengo la diferencia entre zapato y tenis, güey. Se los prometo, según yo era lo mismo. O sea, sí conozco diferentes zapatos, ya sean crocs, chanclas, zapatos, sandalias, como se les diga. Pero yo jamás... a ver. Pero yo jamás, así jamás, este... he visto la diferencia entre zapato y tenis. Solo que sí, pero sí he visto, pero no así mucho. O sea, más o menos pues. O sea, sí sé, pero a la vez no. O sea, sí sé lo que es un tenis, sí sé qué es lo que es un zapato, pero casi no. Es que, no sé, a mí jamás me importó eso, la verdad. Este es el último piso que voy a grabar. ¿Por qué? Porque tengo sueño. Y sí, ya sé que es súper mega tarde. Pero tengo sueño. Casi no dormí. Porque me fui a poner un parche. Ignoren eso. Es que ya me tengo que ir a arreglar. Pero bueno, recuerden que fichito, usen mis chisitos y hasta pronto. Y no sé si me entendieron o no. Bueno, chao, los amo. Ah, no puedo hacer mi habilidad. Bueno, ya de modo. Chao.